Isebe lemfundo laseGauteng liqinisekisile ukuzibophelela kwalo ekuxhaseni umfundi ekutyholwa ukuba udlwengulwe ngutitshala kwisikolo samabanga aphantsi saseKarabo eNaledi, nanjengoko ityala lolwaphulo-mthetho liqhubeka phambi kwenkundla. Isebe lithi liphendule kwangoko emva kokuba esi siganeko sibikiwe ngoMeyi ngokuqinisekisa ukuba umfundi ufumana unyango kunye nenkxaso yengqondo. Longeza ngelithi urhulumente wephondo ugcina indlela yokunganyamezelani nokuxhatshazwa ngokwesondo, ubundlobongela obusekelwe kwisini kunye nazo zonke iintlobo zobundlobongela obujolise ebantwaneni. Isebe lezemfundo laseGauteng liqaphela iinkqubo zenkundla eziqhubekayo ezimalunga netyala lokuxhatshazwa ngokwesondo kumfundi wesikolo samabanga aphantsi iKarabo eNaledi. Lisithi urhulumente wephondo akayi kumelana nokuxhatshazwa ngokwesondo, ubundlobongela obusekelwe kwisini kunye nazo zonke iintlobo zobundlobongela obujoliswe ebantwaneni. MEC Maile extended his deepest sympathy to the learner, the family and the school community. The matter was reported and the learner received psychosocial support services accordingly, and the accused has been arrested and remains in custody. The criminal investigation and disciplinary processes are proceeding in accordance with the law while safeguarding the best interests of the child. MEC Maile emphasized that schools are sacred spaces and the protection of learners is a shared societal responsibility, working with government. Sexual predators such as pedophiles and other barbarians alike do not belong in our schools or anywhere in our society. Maximum sentences must be imposed on anyone found guilty of such heinous crimes. Eli sebe lithi ukukhuselwa kwabafundi kuseyinto ehamba phambili kulo. Likwathi wonke umntwana unelungelo lokufumana isidima, ukhuseleko kunye nendawo yokufunda ekungekho kuxhatshazwa nobundlobongela kuyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka.